Ntoni isitanga? Isitanga. Tata. Hayi man, isitanga. Isitanga ngubani lo uve ngabani wena ngesitanga? Ngubani bethetha ngesitanga kuwo so uzonibuza bangintoni isitanga nje? Kuwe tata. Benithetha nabani ngesitanga? Bengithetha ngaso musekitchen. Hayi uyivile bendingathethi nawe musi. Utheni lento uqave kangaka nje wena uyivile? Wow, kavile shem tata. Hayi andiqavanga ndibuza uba uyithatha phi into yesitanga. Lo. Hayi ndithatha kumkhokha shem. Hayi man, hayi. Theni mdlala ngefaduko nje. Uyivile? Uve ngabani ngesitanga? Yabuza tata. Hey shem. Okay, jonga ke. Yabona isitanga. Yila jasi imnyama ne, leya inde ne, inamalaphu amabomvu so nama-blue, nama-green. And then ibe nawo nomnqwazi ke ngoku oplat ne, onaye into ejingayo elayilayi, iyelayilayi ijingayo. Ngathi Sky Spider-Man. Ola mnqwazi, hayi man, ilayilayi into ngathi ngumsila man, onehashi. Umsimsila wehashi. Umsila wehashi. Ewe. Yiloo nto isitanga. Unasona tata isitanga. Hayi, utheni undibuza ezi zinto nje? Hayi tata niphendula. Ndiyakuphendula musikuphendulile uba yintoni isitanga. Ngokutheni undibuza ngokuba ndinaso na isitanga? Uzawuthini mntana uba ndinaso isitanga? Xabana tata. Andixabani. Chi, isitanga zinto zabantwana. Uyivile? Uyivile? Sumngxolela. Kana uyangxolela. Andikungxoleli kaloku. Uyangxolela. Uyivile? Isitanga ndikuphendulile uba yintoni. Sundibuza uba ndinaso na isitanga. Tata ndiyabuza uba unaso. Ye man. Hey man. Xolo ke. Uyivile? Isitanga zizinto zabantwana, nguwe umuntu ozonxiba isitanga apha endlini ne? Ane? Sizonxitywa nguwe isitanga. Kaloku mna zange ndibe naso isitanga, wena ke ngoku uzaba naso isitanga ne? Uyivile?